Zumtu tampi hi khamhnak cu kan co nain nun ah kan si kho lo. Kanmah nih tuah ding a simi phunphai paoh kan tuah kho lo. Kan derthawm tuk. Inn a haumi, i zuam a haumi, tei a haumi, ngaihthiam a haumi phunphai paoh khi kan i harh tuk. Kan zia ṭhinh a haumi vialte mu kha si. Mah ca khan kei hi Bawipa nih a ka phurhtermi thawngṭha bia ai dang ve, ai dang ve. Khua pakhat ah Khrihfabu a ngan lem lomi ah khin pathum in ni ṭhen. Pakhat cu thlarau ram ah an tui taktak, thla an cam taktak, ngaihthiam nun an nei bak lo. Pakhat cu an piangthar ko nain an tui tuk lo, thlacam zongah khan an tui tuk lo. Thlarau lei thil ah an khian. Hoikhat cu zeitin lai liberal bantuk khin an um. An pastor pa hi khamhnak thawng chim special bak si. Cuka Khrihfabu ahcun evangelist pahnih ni 40 rawl ul ve min um ve. Evangelist pulpit cung an kai tikah Thiang Thlarau nih hman bak hna nain vancung pennak an pemh lo caah an puar tuk. An pastor kha cein an ṭhuat, an ṭih bak lo. Pastor nih le a piangthar ve nain khamhnak thawngṭha chim ah special si, khamhnak zong a co bak. Khamhnak kong hoi na cun a mak lawlaw. Asinain ngaihthiam nun nei lo caah mi piangthar bu kha ral a tho. Ral a tho. Cuka fabu ah cun an ka sawmmi si loin midang nih an ka sawm i ka va kal tikah ni 40 cammi pa kha healing power neimi si. Revival hin a kal pengmi si Bawipa nih dawt. Asinain ngei ni lo. Atu ka chimmi pawl a pemh ve lo. Voi tampi ka chim. Kan piantharnak a sau tuk cang nan dawh. Kan khuamu ning zong a ṭhang lo. Ngaihthiam nun zong kan nei hlei lo. Toidor nun zong kan nei hlei lo. Va le dawt zong kan thiam hlei lo. Hi tluk kan ziachiat bu pin dawh Bawipa nih thla ka cammi paoh ka let seh ti kan duh cu aw. A si thiam lo takan. Cu ahcun nika upa hna sinah ṭhut um pa ka chim pah tawn. Cu tluk a piangtharmi nih cun Khrihfabu dam ding a simi khi a dam kho bak lo. Cu ahcun pakhat nih khan a ra lai ti thei tikah ka phung chimmi te kha a rak kawl. Kei kha vancung pennak timi cu thlarau lam lei i thuk tuk a kalmi pawl nih an pep kho lo caah vancung pennak cu zeiti? An zoh len lai nain an hmu kho lai lo ti. An i ngaihsek lai nain an thei kho bak lai lo ti cu khuaruahhar to cu. Khuachia ṭhawl khawhnak power neimi zong an pem bak lo. Kan miphun ah pemmi an tlawm te. Cu tikah a van ka ngei tikah ka uar lo ti si ko. Amah nih chim ding ah mu. A zan khatnak thawngṭha ka chim i ka uar lo a ti lawng si lo khan YouTube khan a rak kawl i kei kha toidornak tein a kalmi ka si caah anmah bantukin tul le cawl le mu Hi zei kan te lai thla cam i luak luak le teng le vir au ka si ve ti lo so kha bantuk ka lonh cang so. Voi tampi ka chim kha thlarau lei kan pa bik a simi siavan rabuk man hi a view au in a per a choi lo cu. Hallelujah hi voi le voi tampi hi a kan nolh pi lem lo cu. A nolh mi kha ka soi hna bia si lo. Ṭulvuai le lam le ṭah zong kha a um ko lai. Kha ka ram ah khan um peng ding si lo lunh hau cu. Laimi cu kan lamnak sau tuk hen cang. Lam ding a si. Ngaihthiam nun zong kan nei ṭung lo. Mah ahcun pakhat pa atu ka chimmi pa cu Bawipa Pathian aw thei bak a si caah a lei hi a ningpi na fahter Bawipa nih. Pathian aw thei a si caah thla cam ciammam i Bawipa zeidah si ka lei hi vialte zeitindah a fah ti. Va kal law zaangun chum ka va nawl. Vancung pennak thawngṭha ka van thlami nan ram ka rattermi hi ziruang nan rak soi. A thli tein rak ka nawl cu. Aw, a si tak. Bawipa nih ngaithiam si. A lei fakmi vialte Bawipa nih damter dih. Thla a cam tuk mi nu keimah sin keimah ca thla cam tuk nu mi nu pakhat hi um i zan ṭim zong ah a thomi nu um ka dawt bak ve mi si. Amah nih cun hiti ka chim tikah khin a ngeihzia tu ka thiam piak lo. Khrihfabu pakhat kha Khrihfabu pakhat cungah khan Pathian nih vancungmi pathum nih an in cawi ti cu vulei hin a tawng kho lo ti. Aw nih a chimmi cu hi pulpit ai phorhlaw tukmi hi lamh hi ka fapa ka siang lo ti ti cu. Mi sinah ka chim lai maw ti chim hlah chim hlah a za cang ka ti. Vancung pennak timi ah cun Bawipa nawl ngai lomi kan lut kho lai lo. A nun a thianghlim lomi kan lut kho lai lo. Ngaihthiam nun a nei lomi kan lut kho lai lo. Cawn le cawn lo ai san lo. Thlarau nih hruai le hruai lo zong ai san rih lo. Bawipa nawl ngaimi ai toidormi, mi ngaihthiam nun neimi, a nun a thianghlimmi. Tuzan ah kan chim man te hnga maw? Tuzan ah si ko seh law atu pariat si. Ah. Tuzan ah cun voi dang i nai hrawng ka chim pah tawnmi YouTube zong nan ngei ko lai nain nan hmai te hmai ton bak in chim ka duhmi cu hi thawngṭha ka pem hnu ah hin ka thluachuah co ning ai dang tuk. Mi piangthar thluachuah co lomi kan tam tuk cu aw. Thluachuah timi tangka lawng tuak hoi hlah. Motor lawng in ṭha lawng tuak hlah. Mi ngaihthiam nun nei te hna hi tangka cawk kho phun si cu. Toidor nun te hna hi Nun thianhlim te hna hi ah tangka an cawk kho si lo. Keimah chambau si ti te hna hi tangka cawk kho si lo cu. Khrihfabu kip ah hin mu keimah tin kan khat dih cu. Pathian ma hin kan thi tikah hin kan kal te hna lai i na nun chung i na tuahmi vialte na tlanval lio tuahmi na nungak lio tuahmi na tarnu na tuahmi na thi ni tiang na tuahmi khi chiahtak ding um selaw zeiti na sual zong a poi lo na thi bak in azat in in dawi dih lai khi tiang khin bawipa kawl lo na sual ngam bal lai lo mi huat zong na nei ngam lai lo li zong na chim ngam lai lo Kan sualnak kan palhnak vialte hi chiahtak ding ah na rel maw? Na hmuh dih te lai. Ṭhatnak na tuahmi vialte na hmuh dih te lai, na lut lai lo. Khi ca khin dakaw hi bantuk thawngṭha kan van pem hnuah kan lung chung in mi huat kan neimi zong Bawipa nih thei dih kan ti le kan ṭih tuk cu. Mi ngaihchiatter zong kan ṭih tuk cu. Zertian a ngah lo. Khrihfabu chungah A chung i mu thil tuah a ngah lo Bawipa nih hmuh dih. Na luat lai lo, na luat lai lo, na tu bang na zun ko lai. Cucaah hika inn i kan um ah siseh, kan um zongah khika inn i kan um zongah siseh, zeidang zeidang nakin kan duh bikmi cu amah duhnak tuah kha si ti. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmaiah kan chuak lai i amah nih bia a kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh, a chia siseh, kan tuah ning cio ah kannih nih kan hmuh lai. Ka ṭawn tukmi si lo. Korin kuat hnihnak a ngan panga a me pakua pahra ah kan kan dihlak in Khrih hmai ah kan chuak cio lai i ti kannih cu kan dihlak Khrih hmai kan chuak lai i amah nih bia kan ceih lai kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh a chia siseh kan tuah ning cio ah kan hmuh lai ti ahodah sualnak tuah ngam lai tuak hmanh tuak hmanh tuak hmanh Curuangah ka chim lengmang mi kha mi nih a tuhmi cu zun ko lai ti. Nanmah le nanmah i hleng len hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lo. Vawlei cung Pathian deh khomi kan um hnga maw? Pi cu na hlen khawh sawk lai ta. Na pastor zong na hlen khawh sawk lai teh. Pathian a hleng khomi vawlei cungah aho um hnga? Hell thlaknak nawl zong a nei i van kaiternak nawl zong a neimi thluachuah vialte a neitu Pathian hi ho nih dah hlen khawh lai? Na hleng kho lai lo. Nanmah le nanmah hleng hlah u. Mi nih a tuhmi cu zun ko lai ti voi tam tuk ka chim cang hi aw. Kan fale an sual le an pale kan timi zong hi nangmah tuhmi mi tuhmi si lo. Innpa chakthlang tu mi si lo kanmah tu mi si. Na luat lai lo. Voi tampi ka chim hi. Tuzan cu Bawipa nih a kan zaangfah i nu le pa zong tampi nan chuak. Tu tu chun ah khan pa le kong ka chimmi te kha ṭha tein rak ngai te. Facebook zong rak ngai te ko. Tu i ka chimmi pawl vialte hi YouTube le Facebook ah tam voi tampi ka chimmi si ko cu. Chim ding ka theih lo bia si lo. Bawipa nih zeiti na chimmi thleng la Laimi nih thei dih hna seh ti cu ta. Bible sermon cu tam tuk cu te. Pathian nih kan tuahmi thil paohpaoh hi a thli te kan tuahmi si hna seh, a ṭha kan tuahmi siseh, a chia kan tuahmi siseh, bia a ceih dih lai ti. Phungchimtu a ngan hlei nih hme le li ah. Pathian nih kan tuahmi vialte a vaivuanter ding um lo. Bia a ceih dih ṭhan lai. Lo tlau ding siseh a zeiti um zong a va poi lo. Hell kong kan chim cang caah saram bantukin hell tlak le van kai um hlah selaw kan nun chung i zeiti kan sual zong a poi lo. Thih hnu ah nunnak kan nun chung nak a sau deuhmi a dong ti lomi caan um cu te. Na ral ṭha hlah ca. Pathian nih kan tuahmi paoh a thli tein kan tuahmi si hna seh ti a thli tein a ti. A ṭha a chia kan tuahmi vialte bia a ceih dih lai ti. Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmai ah an lang dih hi hiar i amah sinah cun kan kong cu kan i chim cio ko lai ti Bawipa nih kha kan na rak tuah kha an ti lai lo. Nangmah te na chim te lai ti. Nai chim te lai. Na ruat tawn maw? Na thih hnu i vancung na kainak ding te vancung khualipi timi hi Bible ah ai ṭial vialte kha na ruat bal maw? Hell ṭih a nung tukmi te na ruat bal maw? Ruat pah hme aw. Vancung a nuamhnak kong le a ṭhatnak kong hi kanmah bantukin hmu khio hmu kho taktak law vawlei cungah hin vancung kong lawng na ruat peng ko lai. Sertu Pathian lungton lawlaw nan zuam peng ko lai cu. Hell ti nun hi thei law na sual ngam bal lo cu na thei lo le cu Satan nih hmu kho lo ding an kham cu. Hell kong kan cawn ah khan mi tlawm te lawng kan si la va poi dah. Na dawt tukmi na nupi na pommi hell tlak ding na siang hnga maw? Aircon chaw lo men pe na thi deng kan thi deng bang cu. Na pommi na va na fa hna hi hell ta ding na siang maw? Mi piang thar taktak na si. Lunghrinnak na nei rih na va cungah lunghrinnak na nei rih tuak ka ti kha. Na fanu dawhdawh hna hi hell chungah van lioter hmanh. Mi piang thar dik cak si ahcun i hngilh awk ṭha lo. Ka fale tete ka zoh hna hin mu hell tlak dingah ka sian hna lo ning hi khua ka ruah hin ti an i hngilh lio ka ting ka zoh hna cu ka fanu le ka fapa pawl khi ka nupi zong khi hell ah hei tla selaw timi ka ruah cu ka ṭih tuk. A chia cu ṭih awk dawh thei lu cu hell na ṭih ṭung lo mi thla na ṭih mi dawn nan tam tuk. Hell na ṭih ṭung lo supervisor board na ṭih tuk mi dawn tam tuk hi. Vawlei cung a phung si ko eh pem hlan ahcun kha biadang ah kal sual ka ngaithiam u. Pathian mah thuh khawhmi zeihmanh amah hmai a lang dih hi re a lang dih ti. Na thli te a thli te na sei khu zin zong hi a lang dih ti. America na hin mu ka hawipa kan hawipa pakhat cu Kawlram lei ah khan university kai mi si hika lei rat tikah Mirang holh a thiam, piano tum a thiam, hla phuah a thiam, mi bright mi fit bak si. Hika lei zongah khawlei kai paza bak si. Cu pa nih timi cu sia chum ti le hawi ka ti le kan Khrih asala kan umnak khua hi a nuam bak te. Vei khi food stamp te hna khi telephone kei chawnh piak hna le an renew ko ti cu a ṭha tuk ti. Bawmhnak zong ṭha tuk ti sinan kan Khrihfabu hi kan hrut tuk le mi zei fa hmanh kan hruai kho hna lo ti. Chat Council meeting le General meeting i sikpuai an rel ti. Asinain a thluak a fim caah khan mah kha kan hawipa kan General meeting ah hin kan i tawng hna lai ti kha an i ready tuk ti cu aw. An i ready tuk ka theih caah i si manh lo bak in ka control khawh ve ka control khawh dih hna ti ve cu. A break bak ve le mu. Amah kha a dam lo i zing ti lai that chairman khan ID ding cang le amah chawngtu pa ding ne timi cu na dam lo bu zong hin ani kha kal tha lo cu a kal pahnih kan rian tuan ti lo tikah khan na dam lo bu zong hin meeting ah ka thu peng ve ko la na ti lawng ah kan chawn la cu lo cu ka ṭih tuk na an mawh ve lo an mawh ve lo za thawng dun nih cun na upa man a ṭuan bal lo nih mi nih Khrihfa upa van ṭuan cang ahcun a ti cu aw a thin taktak mi cu le kha kha minung ca homan thiam cian kan chuah lo ca khan mu Khrihfa pa ṭuan cia zong kan chuah lo ca a homan sual kan phaw hna lo ki cu ka rak thiam hlan ka kai thei tuk cu aw pum a huam lomi man hi phundang ruat hlah u nan thinlung te ka theih tuk le ka rak huam lo lio ka ka theih tuk ve cu aw A piang thar lomi le zuding mi pawl zong hi kei cu sual ka phaw tuk hna le ruangah zu ka rak din tuk cah khan ka nu nih a mitthli a ka ṭah nawm ana kai pum duh na selu cu aw cu ruang cun pum duh lomi pawl zong hi ka zaang nan fak tak cu a lei ka thei tuk kha Ka sualnak cu na hmaiah na chiah hna, a thli tein ka sualnak cu na hmuh dih ko hna, tiah Salm 90 relnak pariat ah kan hmuh. Baibal ah a chimmi cu mipiang thar pek, thar lo pek. Ka sualnak hi na hmai ah hin an um dih, na hmuh dih. A thli te ka sualnak zong na hngalh dih ti kha khamhnak kan conak cu a sau tuk cang nan dawh. Kan thil tuahmi vialte Bawipa nih a mu lo kan ti le aw. Mi kong ceih kan huam tuk cu. Bawipa nih a thei lo ti man na rel, a thei dih. Dupe te pe na timi vialte, mi lungfahnak vialte, na tuahmi vialte hi chera chekat zong na pek lomi a thei dih, na pekmi zong a thei dih. Cheuhra cheuhra chiakhat rumro man a pe kho lomi nih cun thluachuah mu zong hi timh ve ding si lo si. Kha cung ko seh chia ko seh. Kha. Vancung in aw pakhat ka theih i hihi ṭial tuah. Khrih zumbu tein a thimi cu lunglawmmi an si a ti. Cun thlarau nih a si hrimhrim lai. An rianṭuannak nih khan a zulh hna lai i an rian ṭuannak nih cun an rian ṭuannak cun an i din cang lai ti a leh ti. Mah hi Baibal ah hin tlingte fiang lakin a ṭial lo caah hrilhfiah mu word by word in hrilhfiah silole mu sauter kaka thlarau minung hna kan rian si ve. Cucaah a chimmi cu Khrih zumbu tein a thimi cu minung lawm an si ti vancung na kai la. Asinain an rianṭuanmi in an i din cang lai. An rianṭuanmi nih khan a zul dih hna lai ti cu. Misual mi vialte kha nan sual kho ti lai lo, zuding zong nan ding kho ti lai lo, lihchim zong nan chim kho ti lai lo, na pianthar zong thar lo zong khan na thi bak khan an dawi dih lai ti. Um, an rianṭuan mi nih khan a zulh hna lai. Chiah ta ding um lo. Mifel mi vialte le miding fel mi vialte hna na rianṭuan mi vialte nih an zul dih lai. Mifel lo mi vialte an zul ve lai. Na luat hlei lai lo ti si. Chiah ta ding um lo ka ti kha. Hihi ka van pemh tikah hin dakaw ka nun a kuai tuk le aw. Ka pianthar hnu ah ka thlacamnak in Pathian nih mizaw a damter hnu ah le cawnpiaknak ka neih i crusade ka tuah hnu man ah mizaw an dam lawng si lo minung an i thlen man ah hin hi thawngṭha ka rak pemh naisai ve lo cu. Siangpahrang pahnihnak a ngan panga a me 26 a cung a tang vialte kha tlawmpal te sau deuh in sermon ka van tuah lai i Syria ralbawipa hi raldo thiam tukmi um. Nan theih bantukin Naaman ralbawipa kan ti lengmang mi kha. A pum hi thinghmui zawtnak nih a tlunh dih. Hlan lio cun thinghmui zawtnak cu khualeng te hna an chia hna ti kha kan theih cu mu Bible ah. Raldo a thiam tukmi Syria ralbawipa nih ai bochan tukmi khi si. Israel mi he ral an i do lengmang tikah khan Israel i minu pakhat te kha rawl chumtu ah an tlaih. Cu tikah Naaman ralbawipa a thingmui vialte kha sinum nih cun a theih tikah ka bawipa hi a thingmui zawtnak hi a dam kho lo va si kaw Elisa Israel mi prophet Elisa sin va kal sal dam ko hnga ti dam cu a duh tuk caah siangpahrang va chimh a va chimh i Syria siangpahrang nih timi cu a si ahcun va kal law ti ca kan ṭial piak lai laksawng puan ṭha ṭha hna le ngun talen sal nai ken hna le na va kal lai ca ṭial piak mi zeitindah ṭial ti si ahcun hi ka ralbawipa hi rak damter ti bak an ṭial a va kal tikah Israel siangpahrang kha ca a va pek tikah Israel siangpahrang a thinhun khawh ning cu minung hi a thihter khotu le a nunter khotu maw ka si hi bantukin mi sual a kawltu hi ka mi hna ruat ve u ti a thinhang he puan vialte a thleh dih Elisa nih a umnak lam hla pin ka siangpahrang nih puan a thleh ti thei Siangpahrang ka siangpahrang Israel siangpahrang nih hin a ram chungah profet an um ko ti hi a hngalh khawh nakhnga ka sinah van thlah u ti. Cu tikah cun an va kal tikah an chim i Naaman ralbawipa le a mithi pawl cu an va kal ti. An va kal tikah cun ani ai ruah ning ah cun an inn ka hram hrawng a va thla a ka campiak lai a ka tong lai ka dam lai ti a rel cu. A si lo. An inn ka hram a va phak tikah Naaman ralbawipa va kal law Jordan tiva khan voi sarih in vai kholh a ti cu. A thin a han khawh ning khur si. Kholhnak ṭukṭak i a dam ding si lo. Kan ram ah Jordan tiva nakin a min thang deuhmi tiva tam tuk. Kai kholh diam cang hnga lo mi ti cu. Tuak manh zeiti ah dah profession ah kal hmanh ai thei kho lo cu. Hi bantuk mi piangthar dawh kan tam tuk cu. Vawlei cung ah ca ahohmanh kha an pal ti khawh si lo. A pem rih lomi cu an thei lo ca. Mi nih thlacam piaknak le tonghnak lawng in dam a duhmi kan tam taktak cu. Na pum cu Thiang Thlarau biakinn a si timi kan cawnnak ah khan na pianthar ko zongah thlarau na kha ko zongah na pum Thiang Thlarau biakinn hi ei lo ding tam tuk na ei, din lo ding tam tuk na din, cite na ei, zu na din, kuak na zuk peng ko ahcun zawtnak na chungah khat tho lai na pianthar zongah. Sa herh lomi tam tuk na ei, rawl herh lomi tam tuk na ei cun mi piangthar bak na si zongah zu na din lo zong khan mi piangthar thikai nei, thitum nei, chan tawi ti kha. Naaman ralbawipa cu cu ahcun an thinum a kal vemi nih khan zeiti hrilhfiah sermon ka chim si ahcun ka bawipa hi kan zeiti dah kan hon dam duh ah si ne lo maw ti khi a chim duhmi kha Prophet nih na damnak ca dingah rian nan fial ah hin tuah tuah ding si lo maw van ti tikah cun a lung hong fim vui mai aw a ti a huam na lo pin a normal le Jordan tiva voi sri a vai khol voi ruk ai khol adam lo voi sri ai khol a adam ti kei cu sermon ka thiam lo a thiam in dawh tuk na sermon lai Zeidah kan langhter ai voi sri nak ah cun a hong thawh tikah a vun hi ngakchia vun bantukin ai dawh taktak mi Bawipa nih thlenpiak dih Cu tluk cun dawh kan Pathian ṭhawn cu. Cu tluk i ṭhawngmi Pathian cu na biak tikah zei ti na dirter ti khi cu aw. Lufa damnak zong kan hmang kho lo, hnangamnak zong kan hmang kho lo. A cheu cu mu. Hi kan ka langhter duhmi cu tutan ah nithum ni in kan thok i tuzan tiang kan cawnmi hi a theitu nih maw thluachuah nan co lai a tuahtu nih a tuahtu nih Naaman ralbawipa kha a thinhan bu khan i khol lo pi num selaw kal lo pi num selaw dam nga maw no a dam lai lo cu Bible ca nan rak rel lai mu ni khat ah minute 30 te tal thlacam ah minute panga pali nga tal rawl ul a ṭha tuk ee kan chimmi vialte mi ngaihthiam a ṭha tuk ee toidor a ṭha tuk ee kan rak cawng lai kan timi vialte nupi dawt kan cawng lai va le upat kan cawng lai nupi le upat kan cawng lai fanu fapa lu cungah kut chuan in thla kan cam cang lai mi kan ngaihthiam cang lai mi chambaunak hmu lo in kanmah chambaunak kan hmu cang lai kan timi vialte hi a tuah taktak tu lawng nih thluachuah an co lai cu Naaman ralbawipa kha i khol la sala dam bal la lo cu kannih cu theihnak le a kan za tuk cang mi ngeih man a ngeih man kan thiam tuk eh a chim ah cu kan mak tuk eh Tuah ah kan chambau tuk cu. Cu ruangah Luka ngan paruk ah me 46 ah kan hmuhmi cu Jesuh nih zeiti? Zeicahdah Bawipa, Bawipa nan ka ti len ko, kaan cawnpiakmi hna nan tuah ṭung lo ti cu. Tuah! Bible carel a ṭha tuk ti rel ṭung lo. Rawl a ṭha tuk ee ti ṭung i ulh ṭung lo. Mi ngaihthiam a ṭha ti theih i ngaihthiam ṭung lo. Nupi le nih zohchun awk tlak te nun a herh ee kan ti nun ṭung lo ahcun zei khua dah ar ti lai. Cucaah Jesuh nih timi cu ka cawnpiaknak a thei i a tuahmi cu ti kaan hmuhsak hna lai rau ti lung cungah khor a comi pa bantuk si ti lungcung khur caw cu a har tu kha lungcung khur caw ti si hnga mi ngaihthiam hi a fawi lo cu ta Thiang Thlarau bawmh bu in pei mi ngaihthiam si cu ta bu in toidor a fawi lo mi piangthar vialte kan i har kan i har bik mi cu mi ngaihthiam toidor nun thianhlim mah kha khurcaw kha fawi te ban rel rawlul thlacamnak in kan caw lai ruah pengnak in kan caw lai rawlulnak in kan caw lai atu tham cu ai thua kho bo thuat a kan dawmi dawt a kan daw lomi dawt lo kha bantuk ka Bible ah kan hmu lo cu cu ruangah cun vancung pennak a sullam kan thei kho ti lo hi Zei rian kan ṭuannak hmanh zongah Bawipa nih a ka hmuh peng ting kan cawh lai cu khur timi hi. Hi ka hin kan pa le hna mi piangthar le kan nu le hna mi piangthar nih hin mu hiti hin question ka tuah lai nan mah te nan thinlung in tuah ko. Nan pastor nan daw maw kan ti hna daw nan ti ko lai cu. Pastor dawt timi cu a caah rawl ulh piak. Ai thupmi si. Biatak ti rawl ulh piak si cu. Nan pastor hi a thlacamnak in mizaw dam hna seh ti na duh maw? A cawnpiak dah mi piak hna seh ti na duh maw? Mu? Thlacam piak hau. Ti ruangah na pastor si peng lai ka um chung cu. Atu cu ka hriamnam ṭha tuk ka ti kha. Atu ahhin cun Bawipa nih a ka zaangfah i kei zong kha khamhnak tiang lawng si lo pennak chung ka luh cang tikah a ka rem bak lo ti ka theimi a mui ka zoh bak ka theih. Thla ka campiak khawh colh bak. A ka dawmi cu chim hau lo. A kan dawtu he dawlotu he an ca thla cam hau. Bawipa, hi ka hawi nih hin ani nih hin ka cungah dawtnak neih khawh nakhnga a thinlung chung bia chim ko mu. Kha ka biachimmi kha ka van vai van sual ka ngaithiam u law. Naaman ralbawipa kong kha tlawmte ka van pial ta si ahcun a van dam tikah sui ngun ai kenmi ti ko sih puan ṭha ṭha ai kenmi kha a pek tikah Elisa nih khan ka la lai lo vai lawipi ti atu lio bantuk ah hin laksawng lak phung a si lo va lawi ko ti minung hi mu ka thim lamang kha Satan hriamnam ṭha bikmi cu tangka si ko cu tangka a van kan lem cang ahcun evangelist zong ngalh ruangmang si ko pastor tampi zong an si ko Tangka duhnak le Pathian kha evangelist te pawl nih kan tuai chih sin Pathian thinlung kan tla cang cu. Kei ka ti tawnmi cu Bawipa nangmah he kai hlatnak ding simi ka pe hlah. Na ka rumter i nangmah ka hlat ding ka duh nai sai lo ka ti bak ko. Ka haji nih khan ai thawh i ai lawipi mi vialte hmuh tikah a mitthi tuk. Elisa lungkuam kar ah khan ai rem ai rem le sal pahnih a ken le va kal ve. Naaman ralbawipa nih ka hnulei minung an hong ti theih caah daihnak an si maw thawngpang ṭha maw ti tikah daihnak si ko thawngpang ṭha ko. Asinain ka bawipa nih khan Ai lawipimi laksawng puan hna le ngun talen pawl kha va hal bang ah ka ti ti a lih chim a lih chim. Naaman ralbawipa kha rang cung hong ṭum i sal hna cungah khan a rang cung in an khit tikah zei thei lo tein hong lawi ve. A lawi i a thil lakmi vialte a thuh dih. Elisa nih zeiti? Gehazi khoi dah na kal ti. Ka bawipa kaan ka um ko ti. Na um lo. Mipa hnulei i sal he nan kal i mipa rang cung i a hung ṭum i a rang cung thil nan lak i na sal cung i nan ṭhial ah khan ka thlarau in na sinah ka um lo mei ti cu. Siangpahrang pahnihnak a ngan panga mi 26 ah hite hi lak ka duhmi si. Ka thlarau in na sinah ka um lo mei ti. Prophet man nih prophet cu hlan lio cun hmutu an ti. Prophet man nih cu bantuk i thil a tuah khawh ril mal ahcun tuak cak. Sertu Pathian van le vawlei hi vialte sertu Pathian nih hin na seihkuzin zong a theih dih, na zertiannak na hrenak zong a theih dih. Elisa nih timi na ka deh na ka hlen caah Naaman ralbawipa zawtnak cu na cungah a tlung cang lai. A bia dih bak ah a pum ning a rang timi kan hmuh cu. Ṭih a nung tuk. Ka chim lengmang kha kan tuahsermi mi huat kan nei lungput ṭhalo kan nei Bawipa lungfah kan fahtermi tam tuk tikah zeidah cang? Nan fale chim ngai komi zong kha chim ngai lo van i cang. Thinlung in i nuamh lonak ra cang. Bawipa chimhhrinnak lawng te si kan thei lo cu. Nan rianṭuannak i Bawipa sin khan a rak in daw tukmi zong kha i i ti hneu nak ra cang. Bawipa cawnpiaknak lawng te si ti kan thei kho ti lo. Zong i na lungkhawn peng ahcun accident tonnak nih an dawi cang. Cu lawng i cu zong i na lung a khon peng i Bawipa hmai na kun hlei lo peng lo a si ahcun mu pum chung i thahri maw ai chok pengmi zawtnak maw a ra cang lai cu. Hi cu thlarau minung nih theih si. A piangthar ka kip zong nih an thei lo. Pathian kan Pa cu Khrih thawngin nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh min in si dih ko hna seh ti. Kolos Kolosang an pathum mi hlei ah kha na chimmi bia si hna seh, na tuahmi si hna seh, Jesuh min in si dih ko hna seh ti. Phundang in Bawipa cungah ka tuah ti lungput ngei u kei nih cun ka ti hna. Na nupi cung i na tuahmi khi Jesuh cungah ka tuah ti lungput nei hmanh. Khrihfabu chung i ek in na phiahmi zong khi Bawipa rian ka ṭuan ti lungput nei hmanh. Sifak retheimi hna cung na tuahmi vialte zong khi Jesuh min in tuah. Lakami humlet pawl nih khin tangka khi ka pek tawn hna le God bless you kan ti cu aw. Kei zong nih khan thank you kai lawm tuk God bless you ka ti ve hna cu. Zeiruangah khi bantuk chungah khin Jesuh i hrolh hmang tuk cu. Oi khat cu kan inn pawng ah khan minak sangah tutan hi tete ka khang man lo tete khan ding tam tuk ka nei na minak sangah Bawipa nih um a ka tinak zawn ah ka rak um lio ah khan kan inn pawng ah khan humlet pawl cu um hna kaw tangka khi ka pek le ka pek pah khan ka zai. Bawipa hi bantuk hmuh cu ka celh lo eh ka ti. Kan nu nih khan na pek fawn cutin na chim lengmang ka ti ka chim tam pah ruang si lai cu. A zan ah Bawipa nih ka zan mang a ka tonmi cu tili lianpi khi um le nak dul in um cu cuka kam ah cun ka dir cu. Ka motor khi bantuk ka dirter. Mirang pa a tak lawng bak in ummi pa a hrutmi pa kha rak ra cu. Ka van zoh le kan i chawnh cu holh thiam ti lo molhmi khi si. Cu bak ah cun ai le a zuang ko cu. A zuang le ka lau tuk cang. Bawipa, hi mi molh pa hi zuan a thiam ko zongah a tlaknak ding mah kha mu ka zan mang ah Bawipa nih a ka ton cu. Lai lei i faruah thawh timi khi a hrang tuk khi kha a hrang cu. Hi mihrut pa hi a zuan zongah a va tlaknak hmun cu ramlak ma si lai ti ma si lai a thi thotho la. Tuah khomi ka nei lo Bawipa ka zaangfah ko law ka ṭap thluahmah. Cu tikah cun rili i a ral te khan tlang ah khan tlimno timi lai le i lei tlimno timi kha mu um cu. Cu bak ah cun vailamtah tung kha Bawipa nih ka hmuhter zoh khi ka fa a ti cu. Ka zoh. Cu bak ah cun Bawipa Jesuh a nu Mary kha vailamtah tung a tangah ka hmuh ko. Ka van zoh bak ah mihrut pa ka timi kha a hong zuang le vailamtah tung thik tiah amah kha a vai ta ko cu. Bawipa nih a ka chawnhmi cu ka fa humlet pawl na thinlung zong na thinlung zong zaw cikcek i na filmi kha keimah cungah a tlami si ee. Kannih cu milian ngan lawng kan rel hna. Oh, si lo. Nuhmei le ngakṭah hna le homeless hna Jesuh hrawh pang. Ka ka kha sifak ngakṭah dawt timi sermon pakhat ah ka chim tawnmi cu. Atu ah hin nan Khrihfabu ah hin innka khi homeless pa nih thing thing king selaw mu hong lut hlah tiah cun Jesuh hrawl foi ti cu. A cheu nannih Khrihfabu cu nan pastor he Bawipa nih dawt caah hi tluk i keimah santlai lo hmanh i sawmnak lungthin a nei kho. A cheu Khrihfabu ah mu CBC USA ram chungah hin cawnnak a nei lomi pulpit cungah kai khawh lo a sinak um cu ngaihchia ngai si te. Aw Bawipa zaangfah ko hna tiah thla ka cam piak tawn. Lamkaltu hna le Jesuh hna hi Bible an cawn lo tiah ti an kai kho ma kai kho lo dok the ve la. Hiti ka chim tikah khan a ngei piak zia tu ka thiam piak lo mu. Nan nih nan pastor nan van tha tuk. Pathian nih thluachuah piak hna mu. Keimah te pawl cawnpiak eh pakhat man Bible cawng lomi te hna sawm timi hi thlarau fimnak nei lo zanga lo cu ai ti kho lo cu. Pathian nih a umpi ko ti hi a theih caah dawh a ka ummi si ko cu. Atu i atu ka rat lai te khan Denver lei he kan i chawn. I an nu a ka sawmtu nu i a nu hi atu ka chimmi zong rak leh ve ko lai. Mi piang thar tuk si. Sinain vancung pennak pemh lo. American phak hnu ah nangmah phungchim le siavan phungchim lo lawng ngei duh cang ti. Kan rak pemh lo tuk ca si ti cu. Thlarau rianṭuannak kan pemhnak le kan piantharnak cu sau tuk cang ti cu. Nun pakhat kan thiam lo ti cu. Amah nih timi cu ka hawikom ṭha ka dawtmi kha na phungchimmi ka ngeihter ti. Ziah ngakchia cawnpiaknak pei si ko kha ti. Ngakchia Sunday school cawn dingmi pei si ko kha ti ti cu. An ngeih lai nain an thei kho lai lo timi kha nih kha phan ve. Cu Denver i kan nu nih cun za chum ka zaangfak tuk ti. Hi tluk na thawng ka chimmi vancung pennak siavan mung khin an aupi pengmi. Hi tluk i a ṭhami ngakchia cawnpiaknak ti cu an zoh len lai nain an hmu lai lo, an ngan i ngaihsek nain an thei lai lo timi ka zaangfak tuk. Ka zeitik ah dek mu nan i ton khawh ding asiloah kan i ton khawh ding thla ka campiak ti ko cu. Vancung pennak. Tuzan ah hin voi dang i sermon pahnih i ka chimmi kha pakhat ah ka fonh lai ka ti nain nan cel lai lo ti awk ṭha lo. Tutan cu kan caan a tawi tuk le mu. Kei ka cawnpiaknak hi Bawipa zaangfahnak thawngin a ummi cu khamhnak a co ciami caah a ṭha bik. Khamhnak a co rih lomi cawnpiak cu a ning tein ai dang. Hika hin khamhnak kong zong tenpa tiah a requiem min um ko nain ka thinlung ah hin ai ti lo. Ca khan ka chim lo bia si. Kha a si ahcun nan tuahmi nan chimmi vialte hi Jesuh min cu ai tel maw? Kolose ngan pathum le si ah na nupi cung i bia na chimmi Khrihfabu chung i na tuahmi vialte hi Jesuh min cu ai tel maw? Jesuh ai tel lo ahcun mei nih kang dih lai. Zeitik dah kang lai a tanglei kan zoh lai. Kan na tuahmi hi zei lungput dah na tuah? Khrihfabu chung i Khrihfa pa na ṭuanmi le nupa na ṭuanmi le biakinn na hon lengmang mi le chera kan na pek lengmang mi zei bantuk lungput te khi dah na neih? Khi te khi Bawipa nih theih duh. Jesuh min ai tel maw? Na chimmi bia, na relmi bia hi nangmah sunparnak ca ding maw na chim? Kan Pathian Jesuh sunparnak ca ding na chim? A si ko sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u ti. Korin kuat khat a ngan pahra a me 31 ah Khrihfabu mi na tuahmi vialte hi Jesuh min ai tel lo ahcun ka rak tuahpi hna, ka rak tipi hna, keimah um hlah ning law nangmah nih credit vialte na co cang lai cu. Bawipa a thinhang tak lai cu. Church chairman, secretary, Khrihfa pa kan ṭuannak member vialte kan cawlcanghnak ah hin zei bantuk lungput in dah Khrihfabu chuak na cawlcangh? Na thinlung te Bawipa nih hmuh. Jesuh sunpa Pathian sunpa Pathian sunparnak ca man a tuah Jesuh ai tel maw? Bawipa nih a zoh. A zoh bak a zoh bak. Cu ruangah cun dakaw Bawipa nih zeiti rawl kung ṭha le bel kung cu kho ṭi ko hna seh ti hna hlah u a ti. Caan dongh tikah ka mi ka thlah hna lai i bel le rawl kung ṭha kha an thleidan te hna lai. Atu cu an i lawh tuk caah an i ngerh dih i an chung le an i ṭem ṭawn dih caah nan i palh dih sual lai ti. Atu cu a piang thar he thar lo he thleidan awk ṭhalo in dawk an vir cang hi aw. Cucaah tangah ti ṭhanmi cu zeiti lungfim tein um u ti mi piangthar pawl hi mawlmawk in um hlah u fim tein um u ti khua ruat u tuaktan u Pathian nan pekmi hna thluak hi fim tein hman i zuam u Pathian pekmi murka mi piangthar nih cun ningcang lo hmang hlah u Na kut hi Pathian sunparnak ca hmang u, na body hi damter. Rawl ṭha ei cawng u, tidin ṭha cawng u, lungput ṭha cawng u. Na ṭhut bu na thiam lai lo. Ti si. Lungfim tein um u, nan zumhnak ah fek tein dir u ti. Kan zumhnak i fek te kan dir khawhnak ca dingah Bible telnak in nun ti toi hau ka ti kho. Thlacamnak in nun ti toi hau, mi ngaihthiamnak in nun ti toi hau, lawmhnak biachimnak in Bawipa he khun i pehtlaih pengnak in, rawlulnak in kan ti kha. Ral ṭha um u, mi piangthar ral chian um hlah u, Satan zong ṭih hlah u. Paul nih a timi cu ṭihnak cu chiatserhnak he pehtlaimi si ti. A Bible cang ka kai cinken lo. Nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u ti. Korin kuat khat a ngan 16 a hme 13 ah. Na nupi cung na tuahmi hi dakaw ṭawan i ai na tuahmi tam tuk cu. Khrihfabu chung i na tuak na, na cawlcangmi hi dakaw phung le lam tlai sawi na tuahmi tam tuk cu. Pathian cu dawtnak a si, dawtnak cu Pathian si caah na chummi dawtnak in ma na tuah maw, na chummi Jesuh ma na tuah maw, zeitindah na tuah tuak ti khi si cu. Khrihfabu chung na cawlcangmi vialte zei lungput in na tuah Pathian sunparnak cu si maw? Jesuh Jesuh cungah timi lungput cu na nei maw? Dawtnak tel tuahmi cu zeitindah Bawipa nih ai lawmh khawh lai? Minung hi ṭau ne ai kan tuahmi tam tuk. Dawtnak tel lo i kan tuahmi tam tuk. Ruat cang thaizing ruat cang. Thaizing thok in upa hna zong siah member vialte kan si zongah ek Pathian nih a zohmi cu dawtnak ai tel maw tel lo ti a zoh. Zunin te an phiah duh lomi na va ṭaih lenmi zong khi dawtnak ai tel ahcun thluachuah na hmuh ko lai cu. A hme te lo ko nan. Mi tampi kan cawlcanghnak ah hin Pathian tel lo kan tuahmi tam tuk. Na va cung na tuahmi dawtnak ai tel ahcun na va nih lung an ton lo zongah na lawm ṭhiam lai. Khrihfabu chungah dawtnak Jesuh min Pathian sunparnak na tuah ahcun pastor nih aan hmuhpi lo zongah nai lawm lai. Atu tham cu hmuhpiak lo pei kan thin han cu. Pulpit cung i sunlawi lo pei kan thin han cu. A biapi lo. Mit hmu lo Pathian sinin thangṭhatnak hmuh kha kan i thim awk cu. Johan chungah hmun hnih a ṭial. Nannih hi Pathian sinin mithmai ṭha hmuhnak in minung sinin mithmai ṭha hmuh ai thimmi nan si ti cu. A duh deuhmi nan si ti cu aw. Thaizing ah maw kan chim man te hnga maw? Tuzaan ah ka chim lak te nan ram lai lo. Thuhmi rothil timi chim ka duh. Na tuahmi kip hi thaizing thok in na fate cung na tuahmi hi Jesuh cungah hin aw Jesuh hi atu hin na tawng kho ṭung lo le aw na muai kho ṭung lo le aw na nupi cung i na tuahmi hi Jesuh min na tuah cang lai. Na va cung i na tuahmi hi Jesuh cungah ka tuah timi lungput na nei lai. Dawtnak in na tuah lai. Pathian sunparnak ca na tuah lai. German ah Germany ah khan crusade ka tuah le Thantlang i sia cung anaupa Thun Min khi ka khan um le Ong Thun Min cu Lai pa paza si ve cu mu a timi cu uchum ti thlan Thei tuk ming si khan. Oi dang i evangelist pawl an rat ah hin ti Pathian bia ka ngei ah hin ka nupi ca ka hei ngeih ti cu aw. Kan Khrihfa upa ca ka hei ngeih ti cu. Atu cu na chimmi paoh hi midang ca a kal kho lo. Keimah peng na ka ṭhuat ti ko. Bawipa na zaangfah ca ti. Rawl hon a ka ko. Na chimmi keimah lawng te ka chambaunak kai thei tuk lawmmam ti. Nu le va dawtnak kong kan cawn cang caah Denmark ah Baptist Baptist Khrihfabu kan thawngṭha in ka chimter zarkhat maw ninga maw ka thei ti lo. An cha chairman pa timi cu keimah cang cu ne nupi le fale ka rak daw bak hna ka ti. Khrihfabu zong hi ka daw bak ve ka ti nain ka ning a zak tuk ee ti. A ruang cu Khrih cha chairman pi ka si ko nain kan Khrihfabu caan voi khat te zong rawl ka ul bal lo ti. Ka nupi le ka fale lucung zong kuchuan in thla ka cam bal lo ti. Zachum nih nupi le fale dawt kong a van kan cawnpiak tikah hin nan nih dawt ding cu zum lo tu dawt pe nan dawt hna cu Pathian Pathian Khrihfa dawt nan dawt ṭung lo na ti tikah ka ning a zak tuk ee. Mi tampi cu nupi le kan dawt hna ding hi dawh hell ta ding pawl Pathian a um lo timi dawt sawn kan dawt cu. Zei kan ti kha zeitik caan ah dah mi ngei kan nupi len hau an palh lio cem caan ah ka ti kha. An ṭhat lio cu ngei cun hau. Atu cu nan nupi le thin han nan thin han ve cu aw. Nan va le an hmur ni bo nan hmur ni bo ve cu aw. A kang lai. A Jesuh tel lo i nun. Dawtnak tel lo i nun. Khamhnak cu nan conak cu sau tuk cang ve cheu le bang kum 15 a cheu le bang kum 10 cu cun kanmah ning tiang si peng cu. Aho hmanh sual kan phaw hna lo. Zeicah a thiam cin hohmanh kan chuak lo. Cucaah a ṭhami thawngṭha kan theih cang hnu ahcun kan zuan hnawh lai kan tuah lai. Thaizing thawk in zei ka ti kha nu hna zong nih nan vale lucung kutchuan thla nan cam cang lai. Nan fanu nan fapa ca rawl nan ul cang lai cu Khrihfabu ca rawl nan ul cang lai cu. Vale hna zong nih ka fale le ka nupi nih ka nun hi thlalang bantuk bi awk ṭhan ka nun piak cang hna lai. Tu chun ah kan family kong tampi cawn ding a tang nain kan ti manh ti lo. Kan fale pawl kong zong kha khi a kai thok ka khan kan dong ai ti kho lo. A caan nih kan zo ti lo. Kha dawtnak in na tuah lai ti. Nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak na tuah lai. Cheuhra cheu kan na pek zong ah hin aw zei lungput te kha dah na neih. Vivit til in pe sawh hlah. Bawipa nih duh lo kha. Kei nih ka tuah ning te kan chimh cang hna kha. Atu hi nan tam deuh le van nolh ṭhan ning mu. Ka ka ṭial ka ṭial le ting kai tlaih. Bawipa Pathian ka rak in pek lomi kan batmi a tam tuk ka thi lai lo ka cham kho lai lo ka ngaithiam law ka rak theih lo caah si ee. Atu kai tleimi te hi Jesuh Khrih ka pa nangmah kan pe ka pastor le Khrihfa pa ka pe hna nangmah bak kan pek ee ka cohlan piak te ka nawl. Khi bantukin ka tuah hnu ah khan ka thluachuah hmuh ning ai dang tuk. Sawmtu hrimhrim a lung a dong kho ti lo. Atu ka chimmi thawngṭha ka pem hnu ah hin ka thluachuah hmuh ning ai dang tuk. Ka thinlung put ka khuamuh ning ai thleng dih. Bawipa nih a ka zaangfah. Dawtnak in a si ahcun dawtnak in Pathian sunparnak caah Jesuh min in kan ti tikah hin Cu hlan in thil tuahmi ah hin nangmah taksa duhnak in maw na tuah maw na chung ummi Jesuh in dah na tuah ti kha kan chim duhmi si cu. Jesuh ai tel lomi kha thluachuah hmuh ding zat in na hmuh lo pinah Pathian hmai ah biaceih tikah main test si lai cu. Dawtnak, zumhnak, Pathian sunparnak caah Jesuh min a kangh kho lai lo. A ziam kho lomi sui luchin na hmuh ti lai. Na hmuh ti lai. Ka ṭawn tuk mi si lo, ka ṭawn tuk mi si lo. Miṭha kha miṭhalo sinin nan thleidan khawh ṭhan hna lai i Pathian rian a ṭuanmi kha a ṭuan lomi hna sinin nan thleidan khawh ṭhan hna lai. Malakhi ngan pathum hei lei ah a tuan nan Khrihfabu hin mu nan cawlcang cio ko vawlei cungah cun a phung a si ko. A palmi zong kan um lai, kan i rem hna lai, kan nun kan cawng lai. Ruah haumi cu atu ah hin mu vancung kan kai tikah hin Pathian hmai hin mu Khrihfabu chungah Pathian tel lo i ai cawlcanghter ngaimi, ai felter ngaimi zong kha Jesuh hmai na hmuh te lai i eh Ani hi zia kan Khrihfabu ai felter ngai mi ai lawter le Jesuh min ai tel ama thangthatnak ama sunparnak colong rak tuk au hi. Asinain ani khi dai te na imter le chera che kan zong a rak pe tuk ul peng. Mitthli tla taktak in kan Khrihfabu caah a nun ai pemi pe a rak si hi mi kha a tak le a lem kha Jesuh mai kan hmu te lai. Evangelist tangka mit au nawn i a ṭuanmi zong kan lang dih lai. Pastor zong thlarau zong ruahnak nei lomi an lang dih lai. Nan lut lai lo, kan lut lai lo. Ho dah ral ṭha ngam lai? Ka dawtmi Lai miphun kai tinhmi cu Laimi vialte nih vancung pennak chungah lut dih si ti si ko. Khamhnak hell i luat lawng za lo te. Vancung pennak na rak pem ve, a pem ve, a pemmi lawng te i ton ah zeitluk dah nuam lai. Kan ram a dam lai, kan miphun a dam lai. Atu cu mi piangthar kan dam ṭung lo, mi huat neih, rem lomi lei lung na zaw tinak cu. Sal hna, nan bawile cu ther le phangbu tein an nawl ngai hna u. Bawi Khrih rian nan ṭuan i lungthin tak tein nan ṭuan bantuk khan an nawl nan ngaih hna nak zongah cun lungthin tak tein ngai hna u ti. Khrihfa a si lomi minak pa rian na va ṭuannak zongah sezung zongah khan Khrihfa ṭha na sinak ka langhter law Bawipa nih vancung an hmuh ko caah Pathian rian na ṭuan bantuk khan sal rian na ṭuannak zongah Bawipa nih a ka hmuh peng ko ti lungput ngei in ṭuan ti ka si. Mirang nu mirang pa sal rian na ṭuannak ah khan nang pa nangmah pa rian na ṭuan ruang khan na company kha thluachuah mu seh. Potiphar kong kan chim cang kha. An in zoh hna lio lawngah an lungton ding in um hlah u. Sihmanhsehlaw Khrih sal nan si bantukin Pathian duhmi kha nan thinlung tak tein tuah u ti. Pathian duhmi cu dah si, thinlung tak dah si. Minak nu minak pa mirang nu mirang company kan tuan zongah an kan hmu lio lawngah si loin an kan hmu lo hrim ah khan Bawipa nih a ka hmu peng ko ti tuan i dingfel te tuan pa nih duhmi si. Voi tampi kan holh cang kha. Bawt te hmuh lio i i felter. Bawt te hmuh lo i chawngkhu timi kha fel lo timi kha mi piangthar mi hrokhrol. Mi fel lo, mi hrokhrol ti cu ai daw lo, mi fel lo. Bible a fim tuk sui thiang nak an ṭha deuh. A ṭha tuk, minung nun a remh tuk. Cu ruangah KCBC Khrihfabu Bible carel hram rak thok cang ulaw nan zaten rawl ul hram rak thok cang u ca. Nusal pasal ṭha nan biakinn chung zong zat khun in thla rak cam tu ca. Nan Khrihfabu hi mifim le minthang hna nih an ti lengmang mi cu thlacamnak tluk i a ṭhawng vim lo ti si ko. Vawleicung minthang vialte hna hi cawnnak sang kan timi hna hi South Africa hrawng minung vialte ni 50 te hna rawl an ul, ni 40 te hna rawl an ul, vawleicung minthang vialte rawl an ul ti. Anmah bantuk pi khin kan si lai ti si lo, kanmah level cio tal cun kan ul lai cu. Nusal pasal ṭha hna, nan Khrihfabu nan dawt ahcun aho rian pastor rian lawng si lo, chachiam rian lawng si lo, nan rian cio kan rian cio kan zati rian si. Khrihfabu kan dawt ahcun aho nih in theihpi lo zongah Pathian nih a theih ko. Nannih bawi pawl cu bantuk ṭhiamṭhiam in nan salle cungah khan um ve u, tlerh le khonh kha hmang hlah u. Nanmah he nan sal nanmah he nan sal le he vancung i a ummi bawi pakhat ta nan si nan si kha hngal zungzal u. Cu bawi nih cun ahohmanh duhdanhnak um loin bia a ceih dih hna lai ti kha philh hlah u ti. Efesa ngan paruk a me pangan pakua. Kan Pathian cu aw a ding tuk le nang na bawi na lakha ṭha vawlei cungah na rum an ti lai lo. Nang na sifak tuk an ti lai lo. Duhdanh nei loin bia kan ceih lai ti si. Donald Trump na si tim lo. Kha. Pathian nih pahrang a ka pekmi kha ka hman i innsak a thiam ngaingaimi bantukin innsaknak ding a hram ah khan ka bunh. Cun a dang pakhat nih a cungah khan a run sak. Sihmanhsehlaw zeitindah kan sak ti kha aho kan si hmanh ah kan i ralrin cio awk a si ti. Korin kuat khat a ngan pathum a hme pahra. Vawlei cungah hin Khrihfabu caah kan ti, miphun ca kan ti, mu Pathian rianṭuan ca kan timi vialte Khrih chungah inn kan saknak ah hin kha ka van rel ṭhan ta lai. Zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a hram caah a chiah cang i hramdang zeihmanh chiah ding um ti lo ti. Pathian ve le zeidah si tiah i hal u si law chim ah hin chim nih zo hnga lo. Asinain kei cu pakhat te lawng chim ding ka nei. Pathian vel timi cu Jesuh si. Jesuh an zeizong vialte a tling. Bible hmun bia a chimmi cu Jesuh telin zeizong vialte ser an si ti. Kan tuah ṭuanmi vialte hi Jesuh chungah hrambunh ti. Kan tuah ṭuanmi vialte hi Jesuh cungah si dih hna seh phundang in. Cu ram cung i saknak ding thilri ca cun a cheu nih sui maw, ngun maw, lungvar mansung maw nan hman hna lai, an hman hna lai. A cheu nih thing maw, di maw, capawl maw an hman hna lai ti. Vawlei cungah Pathian ca kan timi kan tuah ṭuanmi vialte hi deuh, tam deuh, tlawm deuh, suingun chawva kan hman cio ko lai, ai lo lai lo, a phung si ko. Cun an sakmi cio cu zeidah an lawh taktak ti kha Khrih ni nih a langhter lai, a langhter hna lai. Zeicahtiah cu ni mei nih cun an rianṭuanmi kha a hneksak cio hna lai i zeidah an lawh taktak ti cu mei nih a langhter lai ti. American ah sizung ah kan kal tikah kan body vialte hi zawtnak a um maw um lo tiah zawtnak zual deuhmi check a kan duh tikah a kuapi an kan luter i kan angki an kan phoi i sizung angki kan ei i kan van lu pakah electric an van hme tikah zeidah um? Kan thikal zong an thei dih, kan lungtur zong, kan chung i zawtnak vialte computer nih a tlaih dih. Khi bantuk khin a ti. Vawlei cung i kan tuah ṭuanmi vialte hi dawtnak ai tel maw? Na nupi cung, na vale cung na tuahmi, miphun cung na tuahmi vialte, Khrihfabu cung na tuahmi hi dawtnak ai tel maw? Jesuh min ai tel maw? Pathian sunparnak ca si maw? Timi kha an si te lai. Khrih ni nih a langhter dih hna lai i an rianṭuanmi cio cu mei in ṭheh si lai i dawtnak ai telmi, zumhnak ai telmi, Jesuh min ai telmi, Pathian sunparnak ca simi kha lo ah kangh kho lai lo. Cu a kangh lomi pa nih cun vancung ah a ziam kho lomi sui luchin na hmuh te lai. Cu raknak, cu saknak hram cungah cun pakhat nih inn a sak i cu a sakmi cu mei nih a hrawh khawh lo ahcun cu pa nih cun laksawng a hmuh lai ti. Zei bantuk dah a hrawh khawh lai, a hrawh khawh lomi si lai? Jesuh min ai telmi dawtnak taktak thinlung he na tuahmi zumhnak ai telmi tu atu nai kha zumhnak ka chim man lo kha. Pathian sunparnak na timi cu mei nih a tawng kho lai lo. Cucu Jesuh mei nih dawtnak cu Pathian a si, Pathian cu dawtnak si, mei nih kan khawh zeidah zeidah si khawh lai. Asinain ahohmanh nih a sakmi inn cu a kangh dih ahcun cu inn cu a sung ko lai. Mei chungin luat bantuk khi a si lai nain amah cu khamh a si lai ti. Mi piangthar cia na si caah khamh na si lai nain vawlei cung i Pathian tel lo in nangmah sunparnak, nangmah credit hmuhnak ding in na tuahmi vialte kha kang dih lai i Pathian hmai laksawng pakhat man hmu lai lo ti. Vawlei hrimhrim ah na thluachuah hmuh ning kha hmuh ding zat na hmu ti lai lo cu. Kha. Cucaah kei zong ka rak pemh lo caah Pathian biathli ka theih hnu le Thla ka camnak in mizaw Pathian nih damter hnu hna man ah hin pekchanh nun ka rak nei kho lo. Chera si ka pek nun ka nei lo. Zeiruangah ti si ahcun Pathian nih namtong ta rak ka tat, fei ta rak ka tat caah sifahnak hi na celh lo tiangin na in lai tiah Bawipa nih a rak ka chimh. Cu a rak ka chim lio cun tangka tampi ka neih caah ka zum huaha lo. Bawipa biakam cu a tling thotho. Inn man zong pe kho lo tiang dengmang in ka um lengmang. Na pum nih zawtnak na celh lo tiangin na inn lai a ka ti tikah zeitin thla si ti hnga ti ka hngah ko. Ka hma a khat a sala a khat timi cu ka ṭawk ah hma um i a kal a kal i ka ril ah lan ca khan America nan dam kho ti lo. Kum khat an rau. Mah kha te pawl kha tette kha manh lo. Tette kha manh lo. Mah lio caan ah khan la kha van i cheuhra che ka pek siah cun inn man pek khawh ti lo ding. Motor bill zong pek khawh ti lo ding kha ka si. Bawipa nih training a ka pek ning fak tuk cu. Vei aw, lahkhah hna tampi, bank hna tangka tampi an cun cheuhra chikkhat pek zong ol deuh ko daw. Asinain cheuhra cheukhat van pek i inn man pek khawh lo ding sin ahcun ai pe kho ti lo. Asinain Bawipa nih cun kha chung hrim ah ka pe selaw khuaruahhar Pathian ka sinah kai lang la ti cu. Bawipa nih voikhat cu Zingka te ka tho i thla ka cam. A ka ṭhias bak. Tutan na lahkhah ka pe dih a ka ti ko. Ka pe kho bak lo. Ka pe ka inn man ka pe kho ti lo cu. Motor bill zong ka pe kho ti lo ka pe kho lo. A voi ni nak a hal ṭhan ka pe kho bak lo. Ka ṭap thluahmah. Atu ban mu zum han. Zumhnak timi hi khamhnak kong zumhnak si lo khin mu. Pathian nih a tuah ko lai timi zumhnak khi ka rak nei kho rih lo cu. Khi zumhnak ka dawh mi piangthar tampi nih kan nei kho lo cu. Kha tlawmpal te a ton dih a ton deuh ko rih cah khan tette tlawmpal te khang ta lai. Pathian nih a ka chawnh le minak sangah na umnak ding va zoh a ka ti. Minak sangah cun hohmanh um kan duh lo cu aw. An sual tuk. Sailo le bang nih cun ka pachum ti le hoi ka ti le. Minak sang in nan rak um ah khan kan Khrihfabu vialte nih Hasia pa hrut cang an in ti ti. An tlau pek ti lan ti ti. Minak sang cu an sual tuk le ti. Ah, ṭihnung khi dawh si cu. Ka motor ka vai vong le ka umnak ding cu ka va zoh le Bawipa ka um la lo ka ti. Min tangah soi cu. Kan nu ka chim le a chim so rua ti a rel cu. Thla khat a rau um awk thei lo Bawipa rak tuah cang. Thla hnih a rau a thla thumnak ah kan nu kha ka chimh cang kan kal hau. Kan va um tikah cun kan nu nih timi cu ka daw ka thi lai ti si ko. A hi ka cel ngel um ti si ko. Thlarau le khan ani kha a ngakchia tuk cu ei tuk tikah. Biakinn i kan van lawi hawi dang kita le lawi minak sang nak lawi pi hi ma ka thinlung a zaw tuk ka thi lai ti ko. Laimi pakhat te zong um lo cu kan biakinn khin to ko cuka kan umnak nazi pakhat hlat cu mirhu tu kan lawh tuk cu. Cu ahcun pulpit cung te hna in ka ṭhuat cang. Lai lei ah hin Sabbath pawl nih ka khin ka khin Pathian um an kan ti an tlau pek ti si ko. Ka fapa Sailo min hman nih cun daw ka pa chung ka khan mi vialte a hrut an in ti ti ko cu. Kan hrut lo anmah bantuk kan si ve. Pathian nih a rak ka chawnh man ah hin Bawipa nih a ka chawnh ka ti tikah hin ti an min chim ṭha lo. An ka nehsawh tuk cu. Ka kong an ceih. Lai lei an Sabbath pawl Pathian wa thei sila an tlau pek an ka ti cu. Kei nih ka timi cu kan nu ka timi cu ka dawt ka tlau lo tlau lo hong ka zoh peng ko ka ti. Ka tlau la lo ka ti. Bowling te si ko ka ti. Mah ka minak sang kan um lio ahcun Bawipa nih hin training a kan pek tikah hin cuka minak sang cu ka chan chungah thluachuah ka hmu biknak si. Rawl ka ulh biknak, Pathian aw ka theih biknak. Ka fa na mawṭaw hi mawng law biakinn hmai kip ah khin kal law thla va cam tuah. Thluachuah va pe tuah. Na thlalawng hi ṭhum law na kut hi chuah tuah. Thluachuah na peknak paoh thluachuah ka pek lai ti. Ka ṭap thlum ar khuang tawn mu. Ngaihchia si khawh ning cu ka fa Ephraim Stephen siangkainak hi primary siang primary siang si le ti Laimi tluk a senmi hi ka va kal ah hin a ngo cem bak an si. Cu ahcun ka va kal ah hin Ephraim le Stephen hi a pa ti hi an zat in an zat in an ka theih dih. Asian thil tlawm tuk ca mu. Ka fanu Hasia middle school a kainak ah hin an sual ning cu zan le chiat an i vua nu he pa he minak sang an sual tuk. Palek he an um zungzal an i vua thotho. Asinain Bawipa ṭhat tuk ca Hasia i a fan a hla le a chimtu nu kha pa kha minak cu ni sawm li rawl rak ul ve cu ka pa kha. Hasia nih ka pa zong rawl ul pengmi si ti tikah cun kha kan i kom ciammam. Kan van i daw cu tlawmpal kai nuam deuh. Training a a fawi lo. Training a fawi lo. Kan nih cu training kai lo pi kan takaw. Pathian nih khuaruahhar in ka hmang si ti na duh cu. Pulpit cung hi ti kan dir ah hin aw kan caan kan rak pekmi kan mitthli kan rawl vialte kan kan philh piak mi thei lo le si. Hi ti kan phak khawhnak ca ding a zing kan i seimi tam tuk kan tuarmi tam tuk. Cuka ahcun kan ka rak um lio ahcun savan maw ka rak phan i kan hawi le zophei lei pawl crusade tuahnak ah khan ah ka van kal ve tikah a thlumi pawl kha a tlaitu khi si keimah kha le an za tein a camh dih cang hna keimah le Tintin Thun va pa Siangkung khi kan tang a tlumi tlaitu veng si ca mah cu ahcun kei kha Siavan Ramuk nih hin ai cin kan ti hnga maw ka thei lo Siapa thla na ka cam tikah hin mu hawi dang ka cu an an hnakhaw pawng an kut a kut tin chia le chiatserh pipu chiatserhnak luatnak pek hna cu keimah ka cu chiatserhnak kan ka luat cang ca khan rawl zong kul tuk cang ca thlarau ma zong ka co cang ca khan saza pa na kut kha khiti khin chia lo ka han chia law ka ti na chung thlarau hi rak cheu ve ka ti cu zeitin dak ka zong ka chim awk ka theih elo a ti ve ko le thiang thlarau van tiang kai teng kai teng tikah khan keimah nih minung lei kam ka ruahmi cu ah mah hi bia zong chim man lo teng hi a poi tuk thluachuah zong hong ka pe man salo ti khi ka va duh ngai cu minung lei ram kam ruahnak ah thlarau lei bantuk ka rak si rih lo cu thlarau riantuan cu ka pem na nun ka pem lo tuk lio si cu mah cu cun ka tho kho ti lo it ko cu ahcun Bawipa nih a ka chawnhmi tam tuk tam tuk pakhat philh lo bak i kaa tlaihmi bak cu vancung kotka kaan on piak timi ti bak in ka tlaih ko a dang cu ka phil zong a poi lo ka ti kha bak ka kai tlaih ka tho ve ka tho tikah mah zan ah cun mei kha mit ko inn tangah kan i na le a kau nawn mi khan hi bantuk an siapa kha dir i khi bantuk an Khrihfa pa an um kei kha a ki te khan ka dir le pangpar tung a lian pi kha um hi te le zong kan upa an thu ve Kha lio kha cu revival rak tlun tuk lio kha si kaw siapa nih khan nan zate cung vancung pennak tlung ko seh tiah din den ti ko nan thiang thlarau mei al ciam a a choi ko cu keimah hoina cu Pathian nih a ka cawi le ti a cung kha ka lu nih suk tom le ti bak kai do man hi a van ti ṭhan le a ka cawi ṭhan cu pangpar te na kai tlaih man cu makhan a zan ah khan inn ah kan ṭin kan umnak cu hlat tuk cu aw Vancung kotka kaa ruan piak timi ka ruat peng. A sullam ka thei kho ti lo a thaizing kha rian ṭuan loin siavan ramuk ka hal lai ka tiah motor kai mong ka choi. Ani kha inn ah an rak tuah cang. An tuah tikah khan zei zeitindah a zei ruangah dah Israel mi Kanaan ram ah an lu kho lo timi kha an rak hal i an rau ngai te mi hang pe kong te na an kha khan ka tlai tuk ca khan inn ka hram te phanat chian ah pawng ah ka ṭhu. Mah lio ah cun a donghnak te ah khin Siavan ramuk nih khan kan pa Van nih khan nang kha siapa ka chimmi vialte nai ṭial maw ti le saya kai ṭial lo ee asinain vei ah marker pen khin ka rin ka ti cu amah nih rak ka timi cu hmailei ah hin mu keimah bantukin mipi hmai na dir lai keimah bantuk Bawipa nih an hman lai a rak ti cu ka rak zoh ngam ti lo zeiruangah Pathian rian ṭuan ka ṭih tuk Ka khan Philip Hreng Ling kha kan Zophei lei pastor si cah khan sia Hreng ka lawi lai ka nupi le ka fale ka va lak hna lai kan ra ṭhan lai ti. Kha tikah ka ngaih a chiatmi cu sia kan pa Van Ram Uk kha zei ka ti lai vancung kotka ka hal ka duh caah ka hal kho ti lo ngaihchiat bu khan ka lawi. Kan inn ni le hla tuk. Inn leng ka van ṭum ah khin Bawipa nih a ka chawnhmi cu zei ruang ah dah pa na ngaihchia? Saya van na hal lo pei keimah na ka hal ding si cu a ti. Ka motor ka innka ka van on ah khan Bawipa nih zei ti? Toidornak in kaan chim lai mu ti. Thluachuah ka co dingmi vialte le atu bantukin Bawipa nih a ka hman lai dingmi vialte hi Bawipa nih a ka chimh ciammam. Kei nih le Bawipa rian ka ṭuan hlan si Bawipa kei ka cungah cun cu vialte cu ai si kho lai ai si khawh ṭung lai lo ka ti. Vancung kotka mi tampi on piak an si lo ti. Ka ṭap tuk ka ṭap tuk. Motor ka mong an rian dang tein ka mong kho lo ka ṭap tuk. Ngui ngui thlak ti mi bak in ka ṭap. Cun pakhat te van pial ta ka duhmi cu Siavan Ramuk kha Norway a va kal i Siamah Darzing te bu ah khan American an ngun chum an timi um i Hasia pa an ti Pathian nih a hman tuk te lai ani cu phun dang si lai a kan ti ti. Ka va kal tikah khan e nangmah na si ti. Hakha ka kal hoi le believer chat ah ka kong kha van rong rak chim cang. Prophet tampi nih bia an ka phuan piak. Denmark ram ah prophet nu pakhat le thla ka cam. Hika ah an nu kha khika an ram ka kal lio ai daw tukmi ai na it ei peng. Siana sang nawl zong ka kal lak pawh khan a ka dawt caah a ka zulh. Mah si kan siasang nih khan hi pro hi nu hi kanmah nupa lu cungah kut a chuanmi bia phuanmi a tling dih caah siachum a inn ah kan kal lai. I e ka ti inn ah khan ka riak. Thla ka cam tikah zeiti cu nu nih cun Bawipa nih ee ti Joshua hmai ah lung mit pasarih a neimi bantuk in an thi ti. Oh, ka thluak nih a zo bak lo. Ka thlarau nun khin mu ka feel ko nak khin a mak tuk ti. A ti ṭhanmi cu voihnihnak thla ka cam tikah khan mei khi a sen taktak mi khi an kau mi khi um i a sen tuk mi ah khan thir khi a chung a um le hohmanh in chuah kho lo ti. Mah kha kha Pathian nih ceng ceng a chuah nangmah na si ti cu. Atu ah hin Denver zong in prophet nu pakhat um hoi in ti Ngun Chum timi hi hodah si ka hmu bal lo ti. Bawipa nih khan ka hei chim duhmi cu prophet Paul nih ka ca bian phuanmi atu a tling cuahmah. Tuzing zong ka chim bantuk kan Dallas ah khan thlacam pawl he nazi pahnih le cheu chung kan cam i ka min vai cungah an thlirmi khan hmuh cang cu. Mah ka kha oh ka tette khanmi ka van kir ṭhan lai. Motor kai mong tikah Bawipa kha bia ka hal cang. Bawipa a si ahcun minak sang ah um na ka timi hi na ka theihtermi a tlawm tuk kum khat a cheu ka um cang. Mi nih le hrut an ka ti fawn cang. Sifahnak zong nih a ka den, thangchiat zong nih a ka den. Ka nupi zong a thinlung a zaw tuk, keimah zong kha na ka chimmi na ka theihtermi la tlawm tuk a sullam ka thei lo ka ti ko. Bawipa nih zeiti? Okay, mah hitin ka ti cu ka fale zong minak sang ah siang an kai ka ti tikah Bawipa lungtling lo tuk. Bawipa nih timi cu minung nih zeitindah an ka hmu hnga timi hi biapi ah chia hlah ca. Tuchun ni tiang i thluachuah kan pekmi na hmu lo maw ka ti ko cu. Bawipa ka ngaithiam ti ka ṭap thluahmah. Cu ahcun kan nu nih a ka chon le kai bel lo chika ten rak hngak rih ka ti. Ka ṭap ka bongh thluahmah ko. Bawipa nih timi cu na fale thluachuah vialte keimah nih ka nei dih. Um kan tinak um ko ka ti cu. Cuka cu ni 20 le ni khan rawl kulnak Pathian aw ka theih pengnak. Kei cu Bawipa nih a ka zaangfah i ni 20 le ni khat te rawl kawl ah hin ka keng he a ning in a cing te lai a thling a tawh dih. Ka it kho lo i ka bawh tukhum kit cu. Kan nu nih rawl ulmi hi tin man um viar ve hnga ti le a si lai lo e ka ti. Keimah keng a thling a tawh tuk caah khan kit kho lo bawh bu nih hau cu. Mi nih an timi cu Bawipa nih a hlei nan dawt e an ti. Na training fak tuk an ti cu. Hi bantuk tete tete khan ding tam tuk ka nei Bawipa zaangfahnak thawk. Hreitlung fang tat ah kan tat. Har tin kan tat. Sifahnak zong nih te lo. Mi zong ngaithiam kho ding in pianthar tiang lawng si lo. Cu tikah ka van lawi tikah cun kan nu nih ka hmai a ka zoh tikah zia ka dawt na hmai cu ti ti ka ni ko hmai chim bu bak kai kholh tiang Bawipa nih a ka chawnh thluahmah a ka chawnh thluahmah tikah Bawipa nih a ka zaangfah i kan nu nih timi cu kha a si ahcun hika hin kum hnih na kan umpi cang i na fanu zong high school kai zeng a zat deng cang ca hin sang ṭha na kan ṭhialpi lai lo maw ti kei nih ka timi cu Bawipa ka chawnh ta lai ka ti ka fanu nih le papa mu hika kan ummi hi cu ka duh ti lo siang ṭha mi hong ka ṭhialpi ti si ko ka olok chung zeirungah ti si ahcun Hasia kha zinglei nazi tuan ten siangna kai kal le a ṭa le pahnih kha hnu deuh an kal. Kan inn cung ummi hna kan mi ṭha an si caah kha nih khan ka fale kha sianginn an kan thlah piak hna. Cun kan nu kha rian a ṭuan kho ke zong Pathian rian ka ṭuan kho. A ṭuan kho ding ka si. Ṭuan ka kal kai tim cang Bawipa nih. Ni kul ni kha rawl kawl tikah khan kal cang a ka ti peng ca khan kal hau cang kan nu ka chimh. Kha tikah thla ka van cam i Bawipa kan kal lai maw ka ti tikah kan nu nih le Pathian nih le a ka chawn zok ti lo. Kan nu nih le zia zeitin dah na deih ko ti ka ka fanu nih le kan i ṭhial lai maw ka pa ti hna in ka hnawh cang. Ka lungre thei pah ve. Cu tikah cun ka fanu nih computer van kai le a van kau tikah zeitin dah ti ka pa khuaruahhar si ti. Phici County ah hin kanmah pawl tu hi hnu deuh ah ka i ka ṭa le pawl tu hi hmai deuh ah in an thlen dih ti ko cu. Aw a si tak. Aw biachim kai palhmi cu kan inncung hna nih khan fa kha thlah ti ding awk ṭha ti lo an i manh lo caah mu. Cun kan fale kha siang kai awk ṭha ti lo. Mah ca khan Bawipa nih khan a kan zaangfah i ka thlacamnak aw theih caah a county ning pi bakin kha bantuk thlen cu fawi lo cu. Kha sia tu kha hnu deuh kai ding in an tuah i a ṭa le kha hmai deuh kai ding a tuah caah an tho an hmai phiah hna breakfast pek khawh hna ṭha tein a tuah hna i bus train a dirpi hna an kai kho. Cu tikah cun dai cang u Bawipa nih thil a tuah cang ka ti. Mah ka khan kum thum kan um. Hi bantukin Pathian rian kan ṭuan khawhnak ding ah zeitluk in dah kan rak tem tuar ti si ahcun inn ṭha cawk ka theih ko thazaang ṭhawn lio si. Asinain kan pu Thim Lian hi a um i a inn a fa ti si. Basement a bit khawh ning khi mah ka te khan kan nupa fual tein kan um. Zei ruangah Pathian rian ṭuan ka duh ruangah. Ka thinlung Bawipa nih a theih. Pathian rian ṭuan ka duh ruangah kan nu a thinlung zong zaw dih mi nih an kan soisel tu. Hasiapa Pathian rian ka ṭuan ti le umnak hmanh an nei lo. Mi inn tang tein um ti si. Hi ga nih a celh lo si dan. Van lei ka zoh peng Bawipa ka zoh peng. Bawipa ka nupi zong in khawnak pe ka pe ve. Cuka te cun kan pu nih kum hnih kan um. A fawi lo, a fawi lo. A ruang cu kan pu nih khan an umnak kha sang ṭha si siang ṭha si. Zingka pakua khan kan pu nih khan a fale he ka fale thlah hna i zanlei khan kan nu nih a don khawh ve hna. Mah tete khan kan um i kan nu nih rak kan ṭhialpi cang ti thla ka cam. Credit zong ka nei lo. Cun oh ka credit tu cu 700 hrawng phan ve. Asinain income ka nei lo. Kan nu zong income a piah awk ṭha lo. Cu tikah cun ka va kal tikah Pathian nih a kan pekmi inn pakhat um ve mi cu inn khi a weng phun khi ai kulhmi khi um le mu cycle khi um le mah ka ka zoh le hlan khawh ding khi si lo asinain kan nu nih chawn ko hna si ti kan chawnh hna tikah cun deposit kha thong thum an ka hal i ka pek hna caah khan cu zong ah cu a ngah lo ku sai hau an ti mi kha ka sai ter hna ka hawi le kha Cuka te ahcun kan um tikah zeidah a cang ti si ahcun a nu hi arkhuang rianṭuan ah kal i a changtu ah Hasia kal a changtu ah Ephraim kal i kana ka fapa niang bik kum sarih pa te hi ihnak khaan ah amah te lawng it ko i alam te kan chiah piak. Alam a rin van rin tikah ai ṭhang i a hmai phia. A zal te ai lak i cycle bantuk kan kan umnak kha si ca khan khi khin bat a dir ca khan innka kha on i vik a chuak i mirang pawl sin tak ti a vai fon ve. Khau ah kha hau selaw kan ṭuan kho lai lo. Khatete khan American law cu kan buar bak ko nain mah kha kha ka fa zawn ka ruah si Pathian nih ka ṭuan kho ti lai lo. Ka hei chim duhmi cu a nu kha a thinlung a zaw peng. Ka fate a ngakchia bikmi. Khua dei hlan ah khuasik te khuadei tlai tuk caw. Ihnak khan amah te lawng it ko ti the a zaw peng. Kei zong nih khan thla ka cam peng ve. A lang hin telephone kan control. Mah cu ti ce cun kum siling kan kal kal atu cu kum 12 a phan cang i keimah nak sang deuh cang i Bawipa nih a kan zaangfah. Ka hei chim duhmi cu mu zumtu caminpuai kan phih ni a rak tam tuk ve. Bawipa nih ngaihthiam ding an pek na ngaihthiam lo cun zumtu caan puai na sung. Dawt ding an pek na dawt khawh lo cun na sung. Pianthar lawng a za lo Pathian fale hna. Pianthar lawng za lo. Pasal ṭha na si maw? Nusal ṭha na si. Minung ca ka ti lo, Pathian ca ka ti. Lai miphun vialte nih vancung pennak kan pemh khawhnak ding Bawipa nih zaangfah cio hna seh. Hreitlung fang tat dawh tat kan hauh cu. Vawleicung ah khualtlawng ding na si lo zongah na innchungkhar khar ca tal ahcun saza ṭha na si hau. A bimi te Khrihfabu tal ahcun pasal ṭha na si hau. Na nuncan na ziaza cawn awk tlak si. Pianthar tiang lawng za lo. Pianthar hnu ah Khrih sunparnak a thlummi theipar tlai hau. Hi bantuk nan hmai kan dir tikah fawi tein kan dir lo, fawi tein kan dir lo. Rawl kan ul kha. Asiahcun ka chim ciami ka nolh ṭhan lai zeicah ziah a nolh lengmang ko e nan ti ko lai mu. Mi zong nih atu hin mu Zaangun chumi dah ngai a phungchim kan ngei tikah a nolhmi nolh peng ko e an ti ko lai. A poi lo Bawipa nih nolh a ka ti cu ta. Hi tluk kan nolh bu man ah pei an nan nunpi lo si ti dah si khawh lai. Chim ding kan theih lo bia si lo a khat kan hi. Cucaah thaizing tu thawk cun nan Khrihfabu ah mi ngaithiamtu pa a simi paohpaoh kha Pathian sinah khin teitu nan si lai. Minung hmai ah hin sungh a hau tawn cu Pathian hmai teitu kan sinak ding ah hin. Mi toi ai dor deuhdeuh paoh Bawipa nih an cawisan te hna lai. Keimah ai timi paoh Pathian thinlung ah na tla cang. Rawl ul hram nan rak thawk cang lai. Khrihfabu chung na cawlcang tikah hin Pathian mai ka ṭhu ka dir ti nai cang lai cu. Na nupi mai na ṭhut zongah Pathian mai ka ṭhu ka dir. Na va mai na ṭhut zongah Pathian mai ka ṭhu ka dir. Zeicah a kan hmu dih ka ti ka te. A thli tein zertiannak tuah lo Khrihfabu ah Bawipa nih a mu dih pacei mai na mu dih te lai. Chiah kan pek lo nga lo zumhnak timi le pekchannak timi cu ai ṭhen kho lo ai tlaimi si. Na pek lo zongah na hmu dih te lai. Na pekmi vialte na hmu dih te lai. Na nun chung rim ah hin na tuahmi atu ka chim ding te na kal ahcun na thluachuah mu ning ai dang cang lai, na lungput ai dang cang lai, na khuamu ning ai dang lai. A phunphun in theitlai na tlai cang lai cu. Nangmah hi mi vialte hrammi na si cang lai. Pulpit cung in na kai lo nak sau man an i ngai cang lai. Mi inn na len hna lo man an i ngai cang lai. Na aw theih in na fale an duh peng lai. Na Khrihfabu nih an duh peng lai. Miphun nih an in hlam cang lai cu. Cucu Pathian ṭhawnnak thawng si lai. Bawipa nawl ngeihnak thawng si lai, toidornak an si lai. Ka chim lengmang bantukin kannih hi amah Jesuh kutai sinah rawl ulhnak bak in nun cawng pengmi kan si ve cu. Cucaah nannih zong keimah nak a fim deuhmi lawng te nan si. A thiam deuhmi lawng te nan si caah ziah anih zong zu rak ding ve ko nain atu bantuk si kho ve. Amah tluk ka si lo hmanh ah zeimawzat tal cu ka si ve cang lai. A bimi te innchungkhur khar tal ahcun thluachuah phurtu pa ka si lai, thluachuah phurtu nu ka si cang lai. Khrihfabu keimah umnak hmun poah hin Pathian thluachuah tlung cang seh. Khrihfabu ca na nok si loin Khrihfabu ca ṭhahnem santlai. American ca na nok si lo, American ca ṭhahnem santlai. American Donald eh Joe Biden ca rawl na ul bal maw? American rampi ca rawl na ul bal maw? O Israel ca rawl na ul bal maw? Israel dawmi cu Bawipa nih an dawt hna lai ti si. American rampi man mifim min an timi cu zeiruang dah American ṭhawn ko a ṭhawn tuk peng Israel pe a thladem tangah chiah peng a dawt tuk cu ti si cu. Bible khi zoh hmanh Israel dawmi cu Bawipa nih kan dawt hna lai ti si. A dotu cu vawlei nan mit bak nan vawlei in a hlo dih hna lai ti si. Khah a si ahcun thaizing thawk in nun kan cawng cang lai i na fanu te cung na tuahmi na fapa cung na tuahmi Khrihfabu chung na tuahmi zeizong vialte dawtnak na tuah cang lai. Nangmah sunparnak caah si lo Pathian sunparnak caah si cang lai. Jesuh min si cang lai. Zumhnak in a nungmi kan si caah zumhnak na tuah cang lai. Tuzan ah a nungmi Pathian bia vancung pennak thawngṭha kan i hrawmmi hi kan Pathian nih Pathian dawtmi Khrihfabu caah zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh. A si ahcun atu cu pastor kha a rak phak cang caah keimah nih a donghnak thla ka cam lai lo amah nih khan thluachuah peknak in kan dongh piak seh ti kha Jesuh min in kan nawl i cun hika ah kan zate kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai pastor pa nih khan thla kan cam piak lai. Pastor um ma? Ara lo ti sorry okay sorry sorry. Keimah nih khan ka cam ko lai mu. Ka pa, na kan dawt tuk caah vancung pennak thawngṭha tuzaan ah ka nunnak nai hlan i na fale sinah na phuan caah Bawipa nangmah cu na min thiang kan in thangṭhat. Hi KCBC Khrihfabu ah hin vancung pennak tlung cang seh. Innchungkhar kar kip ah vancung pennak tlung cang seh. Bawipa kan i lawm tuk ee, kan i lawm tuk ee. Tuzaan ah hika ai pummi vialte hi kan Bawipa Jesuh Khrih na min in thluachuahnak ka pek hna. An innchungkhar kar ah taksa thinlung thlarau damnak tlung ko seh. Bawipa kan i lawm tuk ee, kan i lawm tuk ee. Bawipa kan i din cang lai, kan ṭin cang hna lai Bawipa. Kan ṭinnak cio rak kan ṭinpi law, rak kan ihpi law thaizing ni ceu dawh ah nangmah sunparnak caah dam te lunglawm tein kan tonter ṭhan, rak kan zaangfah ṭhan. Na dawtmi na fale Khrihfabu hi an taksa he, an thinlung he, an thlarau he, an biakinn he, an zeizong vialte nangmah ta an si dih. Nangmah kut chung him tein um zungzal ko hna seh. An member vialte hi za an za tein vancung pennak chung an luh khawh nakhnga Thiang Thlarau ka Pa nangmah in rak bawm ko hna, rak zaangfah ko.